Sangurin, sum eg fari at syngja, tað er ein vælkendur, sum eitur Tá eg ein lítil drongur var. Og eg ætlaði at líka siga eina søgu um hendan sangin. Tað eru nógvar søgur um nógvar sangir. Sangurin Tá eg ein lítil drongur var er ikki beinleiðis ein sunnudagsskúlasangur, hóast hann hevur staðið í fleiri útgávum av sunnudagsskúlasangbókunum her á landi. Hesin sangurin kann teljast millum teir sangir, ið kunnu nevnast søguligir sangir, tí innihaldið ber okkum eina serstaka søgu. Hesar søgur verða ofta kenslubornar, men samtíðis hugtakandi og livandi. Summi hava kanska lyndi at hugsa, at hesir sangir eru í so kenslubornir, men vit eiga at hava í huga, at kenslulívið hoyrir hesum lívi til. Eitt lív við ongum kenslum er ísakalt og í veruleikanum deytt. Skulu vit leita eftir kensluloysi, skulu vit leita í kirkjugørðunum. Har eru ongar kenslur, men heldur einki lív. Mangan hava júst slíkir andaligir sangir við frásøguligum innihaldi verið nýttir av Gudi til at náa menniskju. Tá eg ein lítil drongur var, er eitt talandi dømi um hetta. Mangan nýtir Gud tað, sum menniskju halda lítið um, til at fremja sítt ráð. Hin gitni svenski sangarin Einar Ekberg, hann sigur: "Eg kendi, at tað var Gud, sum talaði til mín, og í skundi fann hann fram sangin Sig mammu, at eg komi har." Alt hetta hendi so brádliga, at næstan uttan at vita av tí, stóð hann og sang sangin um mammuna og sonin. Einar tvær vikur eftir hetta fekk hann eitt bræv úr Danzig í Póllandi. Brævskrivarin var sjómaður, og hann vildi siga Einari Ekberg frá, at hann hevði verið á møtinum tað kvøldið, hann hevði sungið hendan sangin um mammuna og sonin. Og í brævinum skrivaði hesin ungi maðurin, at hann ongantíð gekk í kirkju ella møti, men, sigur hann, áðrenn mamma doyði, gav eg henni tað lyfti, at um eg nakrantíð kom til Stockholms, so skuldi eg fara á møti í Philadelphia. Eg skammist við at játta tað, men eg var so dýrandi fullur tað kvøldið, at eg einki minnist, hvørki húsinum ella talunum. Einans sangin hjá tær. Kanst tú gera so væl og senda mær sangin? Eg setti meg, sigur Einar Ekberg frá. Eg skrivaði manninum eitt bræv og sendi honum tað saman við sanginum. Eg haldi, hetta er kærleiksfullasta bræv, eg nakrantíð havi skrivað. Sum tíðin gekk, hevði Einar Ekberg mest sum gloymt hendan tilburðin. Men á einum møti í Saint Paul í Minnesota í Amerika mong ár seinni rann hendingin fram fyri hann aftur. Har greiddi hann frá søguni um hetta sama brævið, sum hann einaferð hevði fingið. Hann var ikki liðugur at greiða frá, tá ið ein maður reistist aftarliga í hesi stóru, stúgvandi fullu høll og rópti: "Eg eri her í kvøld, tað var eg, sum skrivaði brævið." "Nei, var tað tú?" segði Einar Ekberg. "Kom fram, so eg kann taka í hondina á tær." Tá ið maðurin var komin fram, spurdi Einar Ekberg hann, um hann var frelstur. "Ja," svaraði hann, "nú eri eg frelstur, og eg havi savnast við trúgvandi her í býnum í mong ár. Takk, Ekberg bróðir, fyri sangin og fyri brævið. Ja, nú er tað hent, sum mamma bað. Bønir hennara eru svaraðar." Sangin hevur C. M. Fillmore skrivað og eisini gjørt lagið, og tað er Petur Háberg, sum hevur týtt sangin til føroyskt. Nú fara vit at royna at syngja. Tá eg ein lítil drongur var, eg minnist tað so klárt, at eg við míni troysku gjørdi mammu lívið svárt. Men síðan hon til himmals fór, tað svárt er blivið mær. Á Gud, sig mammu, at eg komi har. Ja, sig eg komi har, hvar einglasongur er, og faðir hetta boð til mammu ber. Ja, sig við hana tað, at hent er, sum hon bað. Á Gud, sig mammu, at eg komi har. Um eg ónæriligur var, var hon tó altíð góð. So tolin, mild og blíð, um eg enn aldri tað forstóð. Og mína sorg og mína kvøl, tær deildi hon við mær. Og Gud, sig mammu, at eg komi har. Ja, sig eg komi har, hvar einglasongur er. Og faðir, hetta boð til mammu ber. Ja, sig við hana tað, at hent er, sum hon bað. Og Gud, sig mammu, at eg komi har. Tá eg sum hin fortapti sonur fór mín egna veg, í sorg og pínu hennar eyma hjarta ringdi seg. Og dag og nátt til náðis Gud í bønum fram eg bar. Og Gud, sig mammu, at eg komi har. Ja, sig eg komi har, hvar einglasongur er. Og faðir, hetta boð til mammu ber. Ja, sig við hana tað, at hent er, sum hon bað. Og Gud, sig mammu, at eg komi har. Ein dagin eg ein boðskap fekk at koma heim við skund, at síggja mammu, áðrenn hon fór inn í deyðans blund. Og síðsta bøn hon bað meg var til Gud at venda mær. Og Gud, sig mammu, at eg komi har. Ja, sig eg komi har, hvar einglasongur er. Og faðir, hetta boð til mammu ber. Ja, sig við hana.